Y pues bueno, chicos, es un nuevo video de este nuevo canal, el cual se llama ¡Feliz! ¡Hey! Estaremos cuando construye un barco para el tesoro. Sí. Yo soy pobre. Yo también. Este será el bote más grande del mundo. Sí. No, Dylan, tengo una idea. Quita esos bloques. Vamos a hacer competencias de barcos. Primero vamos a hacer quién hace la mejor gorra. ¿Cómo que la mejor gorra? Sí, como la gorra que tienes en tu cabeza. No tengo bloques, no tengo nada. Ni yo tampoco. Pero vamos a ver quién la hace mejor. Con los pocos bloques que tiene. Ok. Por ser latinoamericano. Yo estoy usando hacks. Yo nada más tengo unos cuantos. Ah, ya sé. No va a ser la mejor gorra que hayan visto, chicos. Pero algo va a ser algo. Terminé la gorra más extraña del mundo. No imaginé que tuviera tan poquitos bloques. Así viene mi gorra. Aquí viene el palo de donde se va a sostener el motor. ¡Motor, dije! ¡Motor! ¿Se colocó automáticamente? Me falta la silla del pasajero. Pero igual no vas a tener ningún pasajero. No, es el pasajero invisible. En los rebates. ¡Ah! ¡Señor! Creo que me voy a ir con la señora. No, tiene que ser en tu bote, porque tiene que ser el mejor bote. ¿Ya podemos zarpar? ¡Sí! ¡Ah! ¡Se me Yo nunca dije aquí. rompió! Ok. Y lleva como Francesco Corini. El mío se... No, Y hombre. chicos, el objetivo será obtener 50 de oro para enseñarles un truco. Lo que más tenemos que cuidar es nuestra silla y el motor. ¡Ah! Perdí el motor. Porque si ya valimos. ¡Perdí el motor! Lo primero que dije. Uy. Ay, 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 ay. Ay. Ahora simplemente estoy Ay, en no. una silla montado. Ay. Mala suerte tengo que tener para que justo enfrente haya un... Ay, lo primero que dije. No. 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 Me morí. Yo estoy más vivo que... No choques con el motor. Ay, el motor sigue vivo por puro milagro. Es que creo que el motor es de las cosas más resistentes. Tengo 16 de oro. Bueno, voy a comprarme Yo nomás tengo... un cofre. No, hombre. Ay. En lo que llega Felipe le voy a construir un bote para derrotarlo en la siguiente.
No, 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 no. Chicos, comenten en los comentarios quién hizo la mejor gorra. Creo que yo voy a tener que activar los comentarios, ¿verdad? Los dos. ¡No! ¡Perdí motor! No, es que yo puedo activarte los comentarios también a ti. Oye, se me trabó el juego. ¡Ayuda! Chicos, se me... Ay, esta vez que estoy teniendo de suerte. Padre nuestro, tú que estás. Ya sabía yo que me iba a pasar eso. Al menos conseguí sepa cuánto oro. Imaginan que ya he llegado a los 50. ¡Oh! Bueno, casi. Dylan, ahora la competencia es quien haga el mejor barco. Está aquí. El volante por aquí. Mi sillita por aquí. Mi motor por aquí. Y mi ventana de protección. Creo que yo ya me gasté todos mis bloques, así que bueno, yo ya estoy listo. Y ya casi que me gastó todos mis bloques. ¿Cuánto llevamos? Como 3 minutos, algo así. Revisa. 6 minutos. Ujú. Yo te aviso cuando dejemos de grabar, porque puse una alarma que dura 13 minutos. Creo que llegaste casi todos mis bloques. Voy a poner una protección aquí enfrente. Denle like y suscríbanse para hacer en vivos y para que estemos juntos. Justo me alcanzaron los bloques. ¿Ya? No, Ese palo se va a caer al instante. sí, ya sé. Pero por lo menos que se va cool el tiempo que dura. Una, Ahora, dos. onda este palo. Espérate, todavía no. ¡Uh! ¿Qué tal? Francesco. El mío es Francesco Pirgorini. El mío es Blue. Mi barco está chiquito, pero es muy poderoso. El mío también. Ok, necesito no chocarme con ninguna roca, al menos aquí. Felipe, ¿qué te pasó? Soy un gato. No juzgues a los gatos. ¡Ay, no! Ay, no. Ok, si me voy por la orilla, según yo, no hay ninguna roca casi. No, hombre, una orilla está llena de rocas. Y luego me voy por aquí. Ok, voy bastante bien. ¡Cuidado, motor! ¡Ay! Ay, ok, gracias, Felipe. Ok, si me voy por aquí. Ay, no. ¡Ay! No. The iceberg has hit. ¡Ay, no! ¡Ay, no! ¡Wow! ¡Ay, no! Esa fue pura suerte. ¡Ayuda! ¡Ay, no! ¡Qué miedo! Creo que ahora sí No pase quiero más. esmeralda. ¡Uy! Sí, que ¡Ay! yo acabo de hacer mi récord. ¡Ah! Bueno, más bien mi récord es el tesoro, pero... ¡Ay, no! ¡No! ¿Cómo pasé por ahí?
¿What? Chicos, ¡Ayuda! qué suerte tuve. ¡Ay, no! No, esta es la parte que... ¡Ayuda! ¡Ay! No, me quitaron el motor, cabalín. ¡Ay, no! Me Hubiera quitaron el disparado a motor. cualquier parte. ¡Me quitaron el no. motor! ¡Me quitaron el motor! ¡Ah! ¡Voy a morir! ¡Ay! ¡No! ¡Acaban de revelar! ¡Ah! A lo mejor mi porra silla me salve. Estoy literalmente en una silla. Estoy golpeado. He muerto. Chicos, he estado teniendo mucha suerte. A ver cuánto oro me dan. 48 de oro, está bien. Yo tengo 42. Y eso que todavía no he muerto. Chicos, qué suerte tuve ahí cuando pasé justo en el medio de la pizza y del ticket. Me voy a Sí, comprar pues, un bueno. cofre raro. No, ya valí. A mí están llamando a la puerta. No, mentira. ¿Cuánto oro me dieron? Fácil puedo llegar a los 100. ¿Ahora de qué va a ser? 90. ¿De qué? Nada mal. 98 de oro tengo. ¿De qué va a ser? Así menú. Ahora ya no va a ser batalla de construcción, ahora es lo que queramos. Ah, bueno. El bote que hizo estuvo súper bien. Pues para el truco tenemos que comprarnos este coso. Ah, Compra. yo ya sé cuál truco. Ujú. Luego, si pueden comprarse 2 bloques de miel, está bien, nomás que con uno es suficiente. Nomás que es mejor 2 bloques de miel. A ver, voy a jugar la lotería. Aquí me salga un bloque de miel, un bloque de miel, un bloque de miel es lo único que necesito. A ver si aún funciona el hack. ¿Qué tal si ya lo... Ahora todos los bloques de miel, lo que necesito. A ver si aún ¿dónde está funciona. este coso? Pero acuérdate que necesitas globos, ¿eh? No es ese truco. Ah, bueno. Hay uno que sí puedes usar globos. Luego nos ponemos aquí y luego estos bloques de miel ponemos uno aquí y luego uno así. Y luego ahora estamos encerrados. Y no se preocupen, es lo único que necesitan. Y también esperar a que el Dylan termine. Dylan, rápido, rápido. ¿Cuánto Dylan, llevamos? por favor, ¿me dejas salvar? 13 minutos. Dylan, por favor, es que llevamos 13 minutos Espera. para enseñarles el truco. Estoy a punto. Ya, con eso, ya. No, Ya con espérate. eso. Me falta poner el volante Ya, y esta cosita. Espera, me falta poner mi silla. Al motor. Y la silla. Ay, ¡Listo! No, espera. Por esto. voy, espera. Ya, 1 minuto más de video. Bueno, chicos, miren, ahora sí el truco. Le dejan aplanado espacio y van a comenzar a volar. Si es que están en computadora. Y si no están en Si están computadora, estable, en el botoncito que tiene una flechita para arriba. no puede saltar. ¡Ay, no! ¡Ay, no! ¡Ay, no! Mi bote está un poquito grande. ¡Ay, no! Mi bote lo acaba de arruinar. Ahora el de atrás es para adelante y el de adelante es para atrás. ¿Ok, chicos? Ok. Y chicos, también el botón de hacia adelante porque si no, no van a avanzar. Ok, ya, ahora sí. Y para quitar esto le dan clic a... Parece que mi bote está resistiendo bastante bien. ¡Ay, no! Dylan, ya llevamos 15 minutos. Bueno, déjame Y bueno, muero. chicos, espero que les haya gustado. Espérate, vamos a
despedirnos Nos allá. vemos en el próximo video de Felidines. Bye. Digo de Felidines. Yo aún no me he despedido, voy a despedirme en el inicio. Y pues bueno chicos, eso sería todo por este video. Miren, no, Suscríbanse porque si no, a Felidi no, y video ya. a Felidi. Adiós, adiós.